Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái, yíantu sáde ekkán sáde press release niyalé Malaysiar UNHCR or torfóttu. Ar sáde Malaysiar uggwá lawyer e Malaysiar hókumotoré bicí aros goijjé, 20 tarík 6 mac 2024, World Refugee Day, mani duniyar maze zedukkún refugee asé, hítarar din, special din banaiyé dé, híba óilde 20 tarík 6 mac 2024 giyói dé háilla. Te híbar din Malaysiar uggwá lawyer e bicí doro gorí Malaysiar hókumotoré zur diyé, refugee re sáde equal mani decóttar dóilla mani saibolla, mani e decóttar endilla right de, te equal right mani endilla insan ó gorí modot sodot goríbolla, fonná foraito dibolla fuaindóre, ar sáde ham goittó dibolla, ar sáde health care, gar sehátor babote, gar hospitalor babote, hospital, health care mani gar sehátor babote modot sodot dibolla. Te bicí zur diyé dé házar, ibar sáde ei president óilde iba Mister Aziz bin Abdul Wahib president. Te iba 2024-25 or maze Malaysiar lawyer, bicí dhoóñr uggwá lawyer, BR president buli hoór iba. Te ibar torfóttu Malaysiar hókumotoré bicí zur diyé, press release World Refugee Day, solidarity with the refugee. Iba hoódde añára refugee r fúañti así, héen hoiyaré welcome refugee. Zere niki duniyar maze zedún maincóre welcome diyé, refugee ókkolore din ibar maze, te añára yó ibare welcome diyé héen hoódde. Te Malaysiar zedún niki ei Muhammad Aziz bin Abdul Wahib asé, híba bicí zur diyé dé hókumotoré, hoódde refugee ókkolore fonná foraito dibolla fuain suaindóre, ar sáde héndilla health care right of, such of the right to work and the right to education and the right to health care. Iín sáde fonná foraito dibolla, ar sáde ham goittó dibolla, Malaysiar hókumotoré bicí zur diyé. Hoódde Malaysia hoódde 1967 or maze hoódde sign no goilleyó refugee loi buli hoó, 1951 or maze sign no goilleyó, hoódde insán hísabe tarare legal protection diya zouk, te equal legal right diya zouk, ham goríbolla hítarar sáde diya zouk. Te ítarar logói óilde iba bicí doro gorí sáde Malaysiar hókumotoré, hítarar sáde hoódde ki, BR believe, añára biccác gorír, hope for Malaysia that respond, Malaysia ye modot dibo dé nan to refugee asylum seeker with respect. Añára biccác gorír dé ki Malaysia ye refugee ókkolore izzot gorí, hítarar hálotore buzí, hítarar giyare buzí, refugee r hálotore buzí loi, hítarar sáde no longer remain ignore, hítarar sáde fonná foittó, ar sáde health care ókkolore, ar sáde ham goittó dibolla acá gorí añára dibo dé nan. Hoódde no longer remains Te aró ki hoór buli hoilé, refugee and asylum seeker are no less women than we are. Refugee hoódde, asylum seeker hoódde, mani refugee ókkol hoódde, añára loi hítara loi ekku dhoilla, hítarar. Te aró ki hoór buli hoilé, deserve to be treated with the equal dignity and kindness. Hoódde óile hítarare yó hoódde kindness, rahámot gorá zouk, ar sáde equal dignity tarare yó añára zendilla fair, Malaysiar maincé héndilla gorí treat gorá zouk, hítarare yó modot diya zouk. Hítarar sáde kiyólla dai goi decóttu hoódde óile, refugee ókkol who are the forced to flee their home country due to the conflicts, persecution. Refugee hoódde ín, hoódde taráttu góttu nili zai foijjé, decóttu nili zai foijjé dé, hítarar hér decór maze conflicts, maramari, dóradóri, fiçafiçi, hoódde persecution, hítarare zulum gorédde nanolla buli taráttu nili zai foijjé dé. Te yíanolla buli insanity to humanity to not only serve but also live with the dignity, hítarare dignity diyaró, ódde decór maze theirs who are, they are seeking refuge in asylum seeker. Asylum seeker mani refugee, zene niki card no fa, zene niki card fa, mani aiyaró, añí refugee bonito sair, refugee, asylum seeker mani refugee bonibolla soón. Hítarar óite ar sáde refugee ókkolore modot dibolla buli Malaysiar hókumotore ibar torfóttu hoiyé. Te arekkán Bangladecor zena niki Asaduddin Zaman asé, híba sáde Bormare, endilla Mog bagire óite warning diya za, háilla sáde Mog bagi sáde wrongly uggwá hámela goijjé bóle, Mog bagi goijjé né military goijjé hoi no fare. Te Bangladecor hékul to hoiyé ki, Home Minister Asaduddin Kamal hoódde íba hoiyé ki, ar motto zodi endilla zodi hámela ódde óile Bangladecor uore, Bangladece uzan hámela goribo hoi warning diyé dé házar. Ar ekkán Malaysiar UNHCR or torfóttu e photo gán update diye Facebook or maze. ítarar Facebook page or mazé, asylum seeker in Malaysia to soon get access to financial service, mani zenne niki Touch 'n Go dekór, wallet Touch 'n Go, íbar company modot dibo buli hoi, aijja eggúa ítara sign goijjé, MOU buli hoi. Sign íbar mazé Malaysiar dekór onora, fisóttu background or mazé Touch 'n Go, íba company Malaysiar, íba sáde Malaysiar mazé refugee asé de ítarare modot dibo buli hoi, refugee loi hát mile, Malaysiar UNHCR loi hát milai aró sign goijjé de dehá zar. Te buzí faillé acá gorí hámaká video share goijjó, buzí faribá.